Viimsi keskkooli projekt saadi avaliku konkursi tulemusena, mis alati ei taga edu, aga sellel korral oli tulemus väga hea. Siis kui me kooli hakkasime planeerima, siis käisime ennem läbi Põhja Euroopa suurimad uuemad koolid ja veendusime selles, et erinevad kooliblokid võiksid olla eraldi ja keskel võiks olla suurem kokkusaamiskoht. Jagasime selle kooli funktsioonide kopa osadeks, on gümnaasiumi blokk, on aulblokk, on kehakultuuri blokk, on mudilaste blokk ja liitsime need ühe sellise valguskuubikuga kokku ja tekkis selline omapärane vorm, mille me ristisime päikeselattaks. Kogu mõte on see, et kuidas lastes võimalikult palju sotsiaalsust kasvatada. Kool on alguse koht, kus algab kõik ja see kujundab väga palju tema tulevikku. Ja me püüdsime luua just sellist ruumi, kus seal keskmises aatriumis, keskses kohas saavad kokku kõik nii gümnaasiumõpilased kui mudilased. Päikese liikumisega sai ka selline mõte, et kuna need blokid liituvad nüüd selle klaasmahuga, siis blokkide vahelt hakkab see päike nüüd aatriumisse erineval päeva ajal erinevaid valgusrežiime pakkuma. Selle kooli projekteerimise me üritasime niivõrd palju vältida sellist ortogonaalsust ja täisnurkasid, kui vähegi võimalik, et see koolimaja väljendaks sellist teatud vabadust, teatud loomingulisust. Kui koone põhimaterjaliks oli betoon, monoliitraudbetoon, asja oli selles, et me ei teadnud täpselt, millal kooli ehitama hakatakse ja see sattuski külmale ajale ja selleks oli betooni valik kõige õigem. Värvus betoonile tulenes liivakivi klindist ja sellest ka siis selline punakas raudkloriidine toon. Sisearhitektuur on seal võib-olla isegi mõjusam ja kooli puhul ju ka iseenesest võib-olla olulisem. Žürii hindaski seda kõige rohkem just sisearhitektuuri osas. Seal on planeering, on väga hästi siseplaneering läbi mõeldud. Et see kõrge aatrium, kuhu kõik muud funksioonid kokku jooksevad, et see oli päris mõjus. Sisearhitektuurne kontseptsioon on tuletatud hoone neljast sümbolist. Need on tuli, vesi, õhk ja maa. Need sümbolid on kajastatud sisekujunduses enne kõike materjalide valikuga erinevatel hoone korpustel, mida projektiga on nimetatud ka mandriteks. Sümbolitest õhk ja vesi, nendele vastab materjalina klaas. Vett kasutatakse aatriumis veeseinana. Maapinda imiteerib looduskivi kasutus. Enne kõik just aatriumi põrandal. Tulesümbol on välja toodud aktiivsete värvitoonidega. See on üsna ilmselge, et keskkond, kus laps kasvab, see mõjutab teda ka ülejäänud elus ja koolimajas veedetakse suurem osa oma ajast. Selline meeldiv keskkond loodetavasti tekitab ka paremaid inimesi.